Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы юстицийы министр Константин Чуйченкойӕн. Ныфс нӕ ис, дӕ хайадистӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы юстицийы министрадты хсӕн ӕмгуыстад дарддӕр дӕр размӕ кӕй цӕудзӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг министрӕн загъта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ паддзахадон архайды ӕнтыстытӕ. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константин абон бабӕрӕг кодта Цхинвалы районы Громы хъӕуы нефть ссарыны фӕдыл геологон сгарӕн куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый бынаты феныны тыххӕй. Ам ныридӕгӕн фесты куыстыты фыццаг этап. Джуссойты Константин бузныджы ныхӕстӕ загъта кусджытӕн ӕмӕ не мзӕххон инвестор Джуссойты Альбертӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Геологон сгарӕн куыст конд цӕуы Хуссар Ирыстоны хицауад ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад Руснефтегазы хсӕн бадзырды фӕстиуӕгӕн. Первый этап уже пройден, то есть скважина уже находится в рабочем состоянии. В дальнейшем будем привлекать геофизиков, чтобы они дали свое заключение. Если будет положительный результат, то я думаю, что третьим этапом уже надо будет ставить здесь нефтеперерабатывающий завод небольшой, чтобы мы могли нефть эту перерабатывать уже на месте. Я считаю, что это огромный плюс, и ту работу, которую они сделали сегодня, огромное спасибо. Огромное спасибо Альберту Александровичу Джусоеву, который с Западной Сибири перевез все это оборудование. Сегодня прорабатываем вопросы с соответствующими компаниями в Российской Федерации, которые оказывают услуги по геофизическому исследованию скважин. Надеемся, что в ближайшее время эти переговоры увенчаются успехом и в скором времени нам удастся провести соответствующие исследования, после чего дождемся результатов выводов исследования и будем намечать совместно с предприятием «Ирнефтегаз» дальнейшие работы, которые необходимо будет проводить здесь для того, чтобы извлечь ту нефть, которую здесь обнаружили. Хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон уыд паддзахадон драмон театры 93-ӕм сезон. Театруарзджытӕн ӕвдыст ӕрцыдысты премьерӕтӕ, артисттӕ гастролты уыдысты уӕрӕсейаг горӕтты, сног ма кодтой районты спектакльтӕ ӕвдисыны традици. Ног сезон хъавынц ноджы фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Театры ивгъуыд сезоны тыххӕй афӕлгӕст сарӕзта Гобозты Агуындӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр сӕхгӕдта 93-ӕм сфӕлдыстадон сезон. Аз хъӕздыг уыд премьерӕтӕй, ӕвдыст ӕрцыд цыппар премьерон спектаклы. Уыдон уыдысты сезоны рӕсугъд фӕлгӕттӕ ӕмӕ ма уыцы иу рӕстӕджы мидис аразӕг бындур дӕр. Уыдон нымӕцы спектакльтӕ Тиль, Колобок, Кӕсагахсӕг ӕмӕ Кӕсаджы аргъау. Сезоны кӕронбӕттӕн та уыд лирикон ӕмӕ трагикон спектакль Хӕсты уынӕр. Ӕппӕт дӕр саразын бантыст паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ культурӕйы министрады системон ӕххуысы фӕрцы. Мӕ бон у рахицӕн кӕнын иннӕ спектакльтӕй. Фыдыбӕстон хӕсты азты аз кӕй сӕххӕст ис йӕ уӕлахиздзинадыл, уыцы боны сытмӕ сӕвӕрдтам спектакль «Хӕсты уынӕр». Тынг спектакль рауадис. Уый уыдис президенты финансон фӕрӕзтӕм гӕсгӕ ӕмӕ йын адӕм дӕр тынг саргъ кодтой, тынг. Ацы сезоны цы спектакльтӕ федтам, уыдонмӕ гӕсгӕ иууылдӕр уӕлвӕзы куыд фӕдзурын байдауынц, аккаг аргъ сын хъӕуы скӕнын. Фӕстаг спектакль уыди «Вечно живи». Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, мӕнӕ нӕм цы ӕвзонг фӕсивӕд ӕрбацыдис. Ӕнахуыры зондджын, мӕ удджын сты кӕйдӕр загъдау мӕ мӕ фӕнды тынг, цӕмӕй дарддӕр дӕр сын ахӕм ӕнтыстытӕ уа. Премьерӕтӕй дарддӕр театры артисттӕ Хуссар Ирыстойнаг театры уазджытӕн равдыстой уарзон спектакльтӕ дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацӕугӕ сезон хъӕздыг кӕй уыд гастролон туртӕй. Фӕззӕгы дӕр уыдыстӕм, мӕнӕ раджы уыдыстӕм Майкопы, уым уыдон уыдысты нӕхӕдӕг базырдтам Майкопы театримӕ, нӕ худруг базырдта Майкопы театримӕ, сӕмӕй ныччӕм, хуымӕтӕгӕй равдисӕм не спектакльтӕ цалдӕмӕн. Тынг дзӕбӕх найстой, тынг дзӕбӕх гастрольтӕ уыдысты. Дыууӕ спектакль ахастам, Цалынмӕт ӕмӕ Тил. Адӕм сыл тынг сымбӕлдысты. Бирӕ спектакльтӕ хъазыдыстӕм, ног постановкӕтӕ нӕм уыди. Вестӕн нын уыди смӕст Хуссар нӕ, фӕлӕ ма фӕсрамтӕн дӕр ахызтыстӕм, Майкъопы уыдыстӕм. Тынг хорз равдыстам нӕхи, тынг хорз спектакльтӕ хъазыдыстӕм. Артисттӕн сезон уыд профессионалон фӕлварӕн дӕр, ӕндыгъд график, зӕрдӕмӕхъаргӕ спектакльтӕ, иудадзыг сценӕмӕкӕсджытимӕ бастдзинад, фӕлӕ алы къахдзӕф ӕмӕ алы спектакль дӕр уыдысты театралон историйы ахсджиаг хай. Нӕ фӕстагмӕ кӕсы рауагътам «Вечно живы», уымӕн мын ӕндӕрхуызон ӕнкъарӕнтӕ баззад. Уый вообще дӕр ӕндӕрхуызон уыдис шы репетицитӕ, шы премьерӕйы фӕстӕ. Уым мын ис ахӕм роль кӕсы, кӕсы чызг у мӕхимӕ ввахс тынг. Сабыргун чызг у, афтӕ бакӕсгӕ, фӕлӕ с характером чызг. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис уый дӕр, афтӕ мӕхимӕ ввахс кӕй уыди, уый тыххӕй. Лично мӕхицӕн мӕнӕ фӕстагмӕ шы премьерӕ равдыстам. Фылдӕр фӕд мын ныууагъта уыцы куыст ацы сезоны. Ацы сезоны тыххӕй ма мын уыди зын куыст, бирӕ куыстам. Паддзахадон драмон театры къухдариуӕгадмӕ ног сезоны дӕр ис бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ йӕ график дӕр къаддӕр ӕндыгъддӕр нӕ уыдзӕн. Августы мӕйы райдианы коллективӕн фӕуыдзӕн сӕ улӕфты рӕстӕг ӕмӕ та сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕндзысты ног, аивдӕр спектакльтӕй. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Паддзахадон драмон театры 93-ӕм сезоны тыххӕй Гобозты Агуындӕ сӕрмагонд репортажмӕ кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты мидхъуыддӕгты министр Мамиты Эрислав фембӕлд Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты статс-нымӕрдар министры хӕдивӕг Игорь Зубов ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы мидхъуыддӕгты министр Демьян Лаптевимӕ. Мамиты Эрислав ма фембӕлд Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уголовон фӕдагуырды сӕйраг управленийы делегаци ӕхсӕнадӕмон ӕмгуыстады управленийы хистӕр Роман Терентьевы сӕргълӕудӕй. Дзырд цыд ӕмгуыстады фарстаты фӕдыл. Ныр ӕртыккаг аз Дзауы районы Чъимасы хъӕуы бацӕттӕгонд ӕрцӕуы рӕстӕг ӕрвитӕн бынат. Ардӕм сӕрды дӕргъы ӕрбацӕуынц куыд не мбӕстӕгтӕ, афтӕ республикӕйы уазджыты дӕр. Хинайӕн бынат бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана дӕр. Дзауы районы Чъимосы хъӕуы та арӕзт ӕрцыд хиирхӕфсӕн ӕмӕ рӕстӕгӕрвитӕн хинайӕн бынат. Фыццаг хатт ацы хъуыддаг арӕзт ӕрцыд 2 азы размӕ. Донбылмӕ сӕ фӕллад уадзынмӕ ӕрбацӕуынц куыд кӕстӕртӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Папа фыццаг мӕм кусын куы райдыдтой, мӕм сывӕллӕттӕ бахатыдысты ноентӕмадомнын саразмӕ, ӕндӕр аз цынцӕ сарӕзтам мӕн стӕй уже азӕй-азмӕ цынцӕ уже аразӕм, сӕхӕдӕг дӕр уже ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайынц. Бирӕ сывӕллӕттӕ джывӕйы. Ома, змӕст Жолай? Жолай дӕр, горӕтӕй дӕр, даже мӕнӕ фӕндагыл чи сӕмбайда, урдыгей фарс уыдон дӕр фӕлӕууынц, уромынц, тӕккӕ фӕндагы былтыл сты ноентӕ доступнисты мӕн чӕмбайданч мӕн байданч. Мӕнӕ не нохам ахӕм несты сӕ родителтӕ семӕ вӕнч махтӕг дӕр сӕ курӕг дӕн родителтӕй, сӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ ноимӕ кусӕнчат гыццылтимӕ сӕхуыдтӕг родителтӕй сӕмӕй исчи уа. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда бузныджы ныхӕстӕ загъта, цы хъӕппӕрисы фарс чи балӕууыд, ӕппӕт уыцы адӕмӕн ӕмӕ сӕм се ххуысы къух чи фӕдаргъ кодта, уыдонӕн. Нам ис предпринимательтӕ, мӕ цӕм бахатын байдан кӕстӕн инструктортӕ мӕнӕн алаз дӕр баххуыс кӕнын байданч, алаз дӕр кӕд фӕнды фӕжурӕм, Паруны хисад баххуыс кодтой, ӕндӕр аз нын горӕттаг предприниматель Аси аз та нӕхимӕ сӕрӕг у Гасситы Альберт йӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕддӕр ын загътам, афтӕ ӕз нӕма мӕ успевал кодтон, башам афтӕмӕй уже мӕн стыр бузныг зӕгъын. Администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фӕллад уадзынмӕ ӕрбацӕуынц бирӕ адӕм. Иуӕй-иутӕ хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитыны фӕстӕ нӕ бафснайынц ӕмӕ афтӕмӕй бырӕтты дымгӕ ныппырх кӕны ӕмӕ бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ фӕстӕ ӕфснайой. Журын байдонч мусорный бок домнын сывӕрӕд мӕ у мӕнӕн мусорный бок сывӕрын мӕ бон нӕ фӕндагыл и мусорный бок мӕ куы счъизи кӕнын сӕ мусор куы ртымбыл кӕнын чадай сис мӕ пакеты рахӕсс ӕмӕ мусорный бокӕн парфаджы хъыггагӕн вӕййы афтӕст у сӕ мусор сӕ фӕстӕ ныуазынч мӕ мах райсом раджы башам мӕнӕ куысты чызджытимӕ мӕ сын сӕ бафснайын байдам стӕй та сыгъдӕгӕй ӕрбашанч мӕ та нын мусор кӕнч уымӕн мӕ цӕм афтӕ кӕсыстуйӕ уборщицатӕ ӕфснайынч мӕ уборщица дӕр мах хуызӕн адӕймаг уый дӕр ӕй сӕмӕ хъуамӕ хайбӕрст хъуамӕ ӕмбарой. Районы сӕргълӕууӕг ма бахатыд ныййарджытӕм, цӕмӕй сӕнт хурӕй хизой сӕ сывӕллӕтты. Уымӕн ӕмӕ хурмӕ ӕгӕр бирӕ чи фӕхъазы, уымӕн тӕссаг у хуры цавд райса. Джиоты Оксана, Остъаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны спорты историйы нӕ республикӕйы минӕвар ссис 110 метрмӕ барьертимӕ згъорынӕй ӕрыгӕтты хсӕн Уӕрӕсейы чемпион. Ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд Джиоты Маратӕн. Уый тренеримӕ ууыл ӕрлӕууын нӕ хъавынц, исӕм стыр плӕнттӕ. Ӕрӕджы Хуссар Ирыстойнаг спортсмен Джиоты Мурат рог атлетикӕйӕ ссис стӕсазон кӕуыл цӕуы уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпион. Ерыстӕ уагъд цыдысты Краснодары. Мурат фыццаг бынат бацахста барьертимӕ 110 метры дӕрддзӕгмӕ лидзынӕй. Тренер Гӕззаты Асланы хъомылгӕнинаг ацы дистанцийы алыгъд 13 секунд ӕмӕ 89 миллисекундмӕ. Цидӕриддӕр босӕттӕ кодтам, уый мӕнӕ сыман нывӕй федтон, афтӕ уыцы результатыл алыгъди. Ноджы ма афтӕ дӕр гӕнӕн и зӕгъӕн, что сӕмӕ сӕттӕ кодтам, уымӕй йӕ результат фӕхуыздӕр кодта ноджыдӕр. Уымӕн ма мах 14 секундмӕ расшитиват кодтам, ма уый 14-ӕй ралыгъди 13,89. Згъорынӕй Хуссар Ирыстоны спорты историйы фыццаг хатт не мбӕстаг ссис ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Ныр тренер йӕ хъомылгӕнинаджы раз сӕвӕрдта ног хӕс, цӕмӕй сыххӕст кӕна Уӕрӕсейы рекорд. Нама 18 фыццаг аз выступать кӕнӕм. Нама иу аз мӕрдӕг ис, сӕмӕ уже возраста выступать кӕна. Мӕ рекорд Россию 13,66. Мӕнӕн нӕ къухы нама иу аз мӕрдӕг загадывать кӕнын никуы уарзтон, фӕлӕ алцыдӕр нӕ къухы. Ӕхсӕв куыд загъта, Маратӕн йӕхи личный мечта дӕр аушы цифрӕтӕ куыд тренер афтӕмӕн дӕр ӕмӕ бӕллӕ. Уӕрӕсейы чемпионаты хӕдразмӕ та Джиоты Мурат ӕвзӕнгты хсӕн рамбылдта йе мкарӕнты Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат, стӕй та Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат. Уый йын фадат радта сӕйраг ерыстӕм ацӕуынӕн. Развӕлгъау рацыдысты цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Кисловодск уыдыстӕм апрелы, ӕртӕ къуырийы фестӕм, фӕсӕттӕ кодтам, алы бон дӕр куыстам. Конечно, зын уыди, фӕлӕ йӕ аргъуыди. Стӕй нӕхимӕ ам дыууӕ къуыри ма стӕй дыууӕ къуыри фӕстӕ ацыдыстӕм СКФ-мӕ, Черкесскмӕ. Ма уым равдыстон афтӕ нӕ зӕгъдзӕн ӕджах результат у, фӕлӕ мӕхи зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ 14-15 алыгътӕн. Тренер Гӕззаты Аслан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕлдай курдиатджын спортсментӕ, фӕлӕ сӕхиуыл кусын зивӕг фӕкӕнынц. Фӕлӕ уыцы хабар Маратмӕ нӕ хауы. Ӕххӕст ын кӕны йӕ хӕслӕвӕрдтӕ иууылдӕр. Ӕз уверенный баембойдӕн, что Маратӕн куы зӕгъы абон улӕфыс, мӕ йол сахатыл хъуамӕ кӕрзын бахӕрӕд, ӕй зоны, что афтӕ джени. Ахӕм сывӕллӕттӕ кӕддӕрты баембойдӕй талантливитӕ, фӕлӕ ну кӕддӕр сӕхи сӕртыл уӕхдӕрӕй уарзын чи тыххӕй ӕмӕ сӕхи куыд растдӕр кӕсы, афтӕ отрывка кӕнынц. Мӕ Марат та хистӕр наставлениетӕ дӕтты, уыдон выполнять кӕны. Кӕддӕрты иунӕг иомӕн дӕр гыццылӕй сты азӕгъӕли, фӕлӕ хсӕн бузныг йӕ зонд рымбӕрста мӕ кусы. Бамбӕрста спортӕн сӕ кадмӕ сӕ дӕхиуыл нӕ кусджынӕ, дӕхи личный дисциплинӕ ӕрмӕдӕн результат дӕр нӕ джинмӕ. Йӕхи кусынмӕ мӕнӕн дӕр зынчон уыимӕ кусын афтӕмӕй. Гӕззаты Аслан ма загъта, Ирыстонӕй дарддӕр ма се нтыстмӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты Краснодары крайы цӕрӕг ирӕттӕ. Финалмӕ бахаудта дыккаг результатимӕ. Мӕнӕн уым ирӕттӕ дӕр нӕм бирӕ басыди балет кӕнынмӕ Краснодары. Зонгӕ адӕм, ну, зонгӕтӕ чи афехъуыста, иу лӕппу нын джодимӕ уый йе мбӕлттимӕ басыди. Ма алчидӕр переживать кодтой дыккаг результаттӕм. Уымӕ куыддӕр ма Цымыз афтӕ зӕгъын, ыссы Мараты зонын уый алы хатт дӕр йӕхи снастрой кӕнын байдайы ӕмӕ мӕ никуы мӕ сподводить кӕнын байдайы, йӕхи дӕр ма мӕн дӕр. Мӕ уыдон дызӕрдыг кодтой, фӕлӕ ӕз стыр ныфсимӕ уыдтӕн, что предварительный забегӕй финал хуыздӕр ма афтӕ рауади. Тренер бузныг у, чидӕриддӕр сын ӕххуыс кӕны, уыдонӕй иууылдӕр. Фӕнды мӕ бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын ӕппӕт уыцы адӕмӕн, кӕсытӕ спортмӕ ницы бар дарынц, афтӕмӕй нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын байдайынц. Мӕнӕн зӕгъын байдайынц, ашытмӕ уӕхи Ирыстон бӕрзонд схӕссут ма уыцы адӕмы тыххӕй мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Коститы Сосланӕн, Мильцевичӕн. Лично алы соревнований дӕр бон хатт разужын байдайы, куыд ыстут, цы баистут. Я думаю, уый стыр ныфс у мӕн. Хуыцау ноджыдӕр Уымӕн дӕр бирӕ бонтӕ сын кӕнӕт ма кӕуыл тыхсусы сывӕ кӕстӕртӕн дӕр. Тренеры хъомылгӕнинагимӕ ныр та сӕхи цӕттӕ кӕндзысты афтӕ хуыйнӕг ӕхгӕд бӕстыхайы Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Уым та архайдзӕн барьертимӕ 60 метрмӕ лидзынӕй. Октябрь сӕм первенство России U18 ма дӕр ма фӕнды рекорд России саразын 7,69. Ма настроен дӕн, мӕ саразын. Джиоты Маратӕн хорз уавӕр ис ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕйы фыццаг номыр суӕвынӕн. Куыд нын баныфсӕвӕрдта, афтӕмӕй кусдзӕн, йӕ тренерӕн цы нысӕнттӕ сӕвӕрдта, уыдон сӕххӕст кӕныныл. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 21. Дзауы районы бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ленингоры районы бонӕй 33 градусы, ӕхсӕвы та 22. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр бонӕй уыдзӕн 33 градусы, ӕхсӕвы та 22. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.